Cinnte, hastóch Droichead mór le dul trasna ann. Ach, is féidir len ceann ó bhád níos lú a dhéanamh sa bhaile le spaghetti. Sin rudí a hastíonn. Spaghetti, bandaí leisteacha, gona glú, agus shrang. Dús tóg roinnt písí spaghetti iad a láb. Agus ceangal le céile le bandaí leisteacha iad. Sin ceann amháin, tá péire eile ag teastáil. Anois, chur neart glú ag bun agus bór na bheasí seo. Sin é, agus is iad na písí sin bíamí fada an droichead. Tá mé chun na písí spaghetti seo a bhriсе i gá le. Chur na bandaí leisteacha orthú, agus bur siad. Chur glú ar bór agus bun gach píosa, agus nábí bóra muna bhfuil sé rónéita. Seo hiad bíamí gearra an droichead. Tás dói 27 cín acu. Tá na cín seo tíorm agus is féidirlumm na bandaí leisteacha a bhaintíomh. Tógann sé roinntá ama ach ní obair chasta í. Nuair chuireann tú spaghetti le céile, bíonn sé an láidir. Rud atá go maith nuair tá tú ag tógáil droichead. Agus sin é, tá na bíamí gearra ar fad déanta agam. Is féidir tosú anois ag chur gach rud le céile. Tá soamhaid le bun an droichead. Úsáid péir fada agus péir gearr chun dronalóg dhéanamh. Glúáil le chéile iad. Ní obair rónéita í seo. Tá mé sásta le sin. Buin úsáid as 3 bhíam a gearr chun an dronalóg a bhris sús ina ceithre chathrú. Agus glúáil isteach iad. Tá mé géirí struchttar láidir agus éidir mé dhéanamh. Anois, le bíama gearr amháin eile i ngach chathrú. Trasna ar fíor ó chúine go cúine. Tás nómad ar na taobhanna anois. Buin úsáid as bíamí gearra chun tríontáin dhéanamh ag bun agus bór an droichead. Anois, taobh eile. Anois, le an tríú bíama fada ar bhór na dríontáin. Agus glúáil le céile iad. Tá struchtúir ag tach le céile anois. Lean pátrún an bhain ar na taobhanna. Cruthaigh ceithre chathrú i dosach. Ní dóilm go mbeidh spaghetti agam den duine an ucht. Anois, chur bíamí trasna ar fíor. Agus anois, an taobh eile. Feiceann tú go bhfuil go leor tríontáin agam an seo. Is cruth anna láidir é an tríontáin. Agus sin é an píosa deireanach déanta. Anois, tá mé chun an droichead a thástáil. Tá cupán beag agam agus é ceangalta leis an droichead. Agus tá mé chun meachan a chur isteach sa chupán. An maith an droichead inán ag an meachan. Agus ceann eile. Ar bhís go raibh spaghetti có láidir sin.